Zona kati rangadar. Bon, tsika ndi koragna ide. Odon, kamisy odon. Matetiky baka navinam-podimpodiny taminareo tato fiolo ty tsy manjary. Namelampelagna aby za tamizegny na préfet vaovao satria hitako izy ty sisiky mare tamy préfet vaovao. Ke tsy victoire anaka ty fa matetiky raha volaniko aminareo eto misy antony matoa za mi-insiste za koa mivolagna raha raiky mi-insiste be za misy antony fa za zegny tsy mivolambolagna fa tany fo ke miasa tsara maro amy tribunaly miasa tsara franchement merci amindreo izy ty baka meilleur mini ex-préfet Nosy-Be i Angelo zegny navian'izy ty depuis des années intouchable satria meilleur mini Angelo namany mangalatra namany mandrava holo namany mandrava tany tsy manjary karaha izy ke ho an'izay nikatramoeny jiaby misy problème aminany afaka anareo zao mampiditry fitoriagna anareo raha anareo jiaby takia fa niditry mandat de dépôt izy niditry mandat de dépôt izy atsika mivolagna eto zao mbala tsisy tribunaly niditry antsendriky izy en attendant fa charge contre izy amin'ny alatra jiaby nataony fikatramoagna volan'olo jiaby nataony surtout tany Ambarivato marobe zegny fanagnanan'olo volan'olo Ambarivato nahaniny izy io nikatramoeny miaraka tamin'ny Angelo igny ara tsy maintsy mbokara io koa nafaragnany Angelo mandeha foasatsika ke anareo mahazo mamitory mahazo satria nareo teo baka mavozo itory satria kamaradiny préfet katati katata ara io ziny defandeko mihitsy ly nouveau préfet tsika Nosy-Be ty tsy ikambagna amty dalahy ty ke tsy atao lava ny video ho an'le managna problème ndraiky odon afaka magnatogno mpitondra fanjakana anareo mampitombo charge nany satria il le mérite aminaka olo koa tsy manjary fo zegny aminakay ko olo fa tsy manjary aminaka tsy manjary il le mérite tsy izy ny gadrany mafalifaly za fa nareo jiaby nampijaliany nikatramoeny nanaovantsindry azo legny le nigadreny alô ampody aminany ny raha tiany zalany batena vijobilo koa aza rahabiny maty zalany ke le misy problème aminany o za na volanareo nikatramoeny alô akotroa fa izy fa ho samby olo maboaka charge nany ahizatsika firitogno amizegny hoaniny ao atria olo koa fa tsy manjary o za aminareo izy tsy manjary de tsy manjary fo za mitsangana amy raha marigny ke tsombala misy agny manentegny laniny vola maro niraveny tany nanaovantsindry azo legny fotoagna azy eo mifoaza nareo mitsangana nareo raha nareo aleva satria naleny tsy amy rariny surtout nalony any raviraveny tany naleny vola fa vitako aferany tany nareo ty za maelo amy tribunaly satria mbala kamaradiny Angelo teo reo miaraka mina vola 50-50 ke Angelo zao fa tsy sur place Angelo fa nihala Nosy-Be fitondragna nagnova fanavozagna mananavo raha jiaby tokony navozagna amitsika ao hitatsika ny fiasandreo raha reo miasa amin'ny mariny ndraiky rariny sy hitsiny ke zegny edy vaovao 10 jours niany fa hagny joueur raiky ty amy mandat dépôt agny izy fa ohatsendriky amin'ny 18:55 adresse nany izy io adresse nazy mazava 18:55 helany nanagna ronono izy ty fa navo eky sombotro ty magnano mandeha magnano fagnampiagna gauche mandeha magnano volany halatra fo fa ndraiky fandravagna holo jiaby mitety tany Nosy-Be igny ya hitako raha nataonao za en direct madame tiako Belgique agnaborazagna io za mampitandrigna anao za mambara anao sandra anao lo adala fa za hitanao verijery lombolombonao atsika fankahita raha koa tsy ataon'olo aza volombolagny fa fazatranao magnasasa olo magneragna Madagasikara Nosy-Be io fa mampitandrigna anao za ka misy odon volagna eto fa tsy olo hafa za zany ka Nosy-Be gnambaranao volagna eto mampitandrigna anao mialoha sandra za amy fagnasasana olo magnaraka Facebook io tany ty tany misy fanjakana tany tandalagna
atsahara za manomboky niany fanaovanao raha tsy manjary olo magnaraka réseaux sociaux ty tsinonao réseaux sociaux ty andesinao fagnasasanao olo dialinao andafy nialanao Madagasikara anao sy be io atova raha mahavantigna anao mataonao nilefa hagny fijaliagnanao eto loso agny anao igny koragna raiky ambarako anao sandra zay raha raiky ambarako anao tsy anao za raiky faran'olo misy jery tsy anao za raiky mandeha magnantrantitra olo jiaby magneragna Madagasikara ty tsy anao za raiky magnano maherano sy be ao matoa olo araiky nahazo asanany mipetraka tsy anao ndi commande izy anao ma olo azovy loatra tedeny ala l'école nandehananao andafy agny ndraiky rodinao nazo anao vadignanao agny tsy haiko nananambady na tsy nanambady tsy anao agny nazo paratany vazaha hely magnano farany misy jery amin'ny réseaux sociaux ty anao koa tia laza managna building milliardaire fa eto atsika fankahita nosy be ty tsy hodiavinao eto za magnambara azy eto ary raha volagninao tova proof tsara aminaka fa manomboko niany agnapitrako preuve fa zaka misy odon zany ka nosy be ngambela plainte ho anao ambarako regny sofininao tsara beky hainao tsara raha ndeha ataonao io resaka diffamation publique mila hainao tsy anao io mahita olo tsy manjary tribunaly tsy manjary tsy ako azovy tsy manjary tsy ako ia anao manampianatra ro sa volanao lany volanao lany ampianaranao ikolazondro anao agnatia hehe raha mitanàna io ato modia ty anao ko tia he kabaronosy be fa tsy agny lelanao karaha lelany agnomby masonao amin'io maventy karaha masony tsy haiko Madagasikara zay mbo toko ily aby fa neva makoa olo ratsy olo koa ratsy mahita magnano jerin'olo tsy manjary magnovanao jerinao io va io jery tsy manjary magnova io tsy magnova za io raha ataonao na magnasasano za hitanao io tsy mijery raha inona volagna ataonao adala karahanao lombolombonao za hitanao io mazava volagna zay ampidira amin'ny masonao mavety be ndraiky makoanao io tsy anao mahita ke réseau fafafinao io tsy mampiegny kapokanaka tsy mampiegny vola midriky amposonaka mitandrema za magnambaranao mitandrema tôjy anao hela ny ambiasiko anao aza bloquegny boka za agnao amin'ny Facebook io ino bo bloqué vanao za agnabovintigna anao mba nivintigna aminaka fa tsy agnabovintigna olo koa karaha batata jerinanany tsy haiko movolagna izy egninao karaha batata komajiva hoin'olo may komajiva io alifasy za mieny mitandrigny dira boka zaho ni republie ko boka ro vidéo nany zay ni piam compte na kao si diavinao no si bety anao toriko anao fanjakana jiaby tsy asianao fotony sasaenao anao olo adala tede na lale azovy amitsika zao en prison c'est moi ou c'est toi na afaka amin'ny place baka iro fililafinao te aby regny na popoaka jiaby loso ro tam tribunal loso ro tam préfecture tsisy iboriboriko policiel sangavinanao moto igny baka tsisy béton zy koa baka bonisy béton na raha mbo tsy nigadra za fa magnampodipody aminareo eto pour me menacer il faut bien savoir qui je suis matetiky volako zegny raha za magnambara za koa mbala navita namaly anao miravoravo anao fa le jour za tsy namaly anao tsy nivolagna raha momba anao je travaille amizigny dans le noir igny za raiky mamono anao ligne direct za koa raiky mbala nagnasasa anao mbona mahiva eto mbala mangala limonady anao tova trotroko mifalia miravoa fa vava koa raiky nafodiko aminao igny za magnabiagna raiky tsy hitanao maso arigny araiky tsy ampoizinao feky fantreky aminao raha igny asa mazava erika io ke korma odon za ndraiky za zay mangataka amin'ny chefny pénitencier kaiky anao i telefony anao i souhaitenao bienvenue aby 1855 ko azo atao zegny ny visite ataoko aminao hagnano anao bienvenue tonga soa ataoko mariny
koza wako lalga penitentiary no si be atoko zegny hagotania ko anao zegny azovy amitsika ny gadra zio io satria vavanao anao tsy andehanao sy be za eto officiellement magnapetraka plainte mitory anao diffamation matoa diffameko satria nagnako preuve matoa anaovako diffamation preuve nakafa pare tsao fotsy hely lavaka jerinao tsisy jery be pikatra ampangalatra igny hay zavarinao miragna anao jalinao ny alanao Madagasikara koa jaly fo za tsy niala tagny miaigny tsara mihina tsara tsisy problème zay tamy la famille eto fa izy koa place tsy tokony pitrahanao hitany Zagnahary anao dosony fo boko tsary ny rôdy TD nala l'école TD vokabozy babanao terkanao tsy baja zeby kareka mpagasa zay asa firy taogno tsika zay l'école araiky bary anao doko namako TD nala l'école Natalia besleso Zé video nano zuka video ifahela tellement zé itako mirabese en place misy za ko malize garder to vro video io garder fo nizahako sarany ga panjaka vaviny vavaniaragna anjoaty tsy minan-dambo ty menasenao za diaso amiako anao ny mahere zao za iko tsy napy 4 mois tsy napy 3 mois avec ni satria talohan'ny préfet vaovao zany volagna izy ka azoko no tsara talohan'ny préfet vaovao io zany volagna izy hoe tandrema le préfet vaovao avy eo fa tia olo tsy manjary tsy mety pitagna konosy be eo zay boka kabaro igny nagnanina mahivahy amizay alegny hono Zagnahary araiky fo zandriko zay o farazagna samby amin'ny nany na mahivahy anao nagnanina maly hainao ndraiky tany nantrehanao io hainao tsara zovy Belgique ty nanogny Belgique ty aby tsy hainy Belgique agnabonino izy ao tsy haiko amizay za donc matoky izy magnefa collage niasa loha za zay nala l'école tamy TD za donc misy l'Alzheimer c'est tsy haina aby existence nir mesherezy zay tary samby tary baka atsika jiaby samby tamy adventiste tary teo fo za hitany TD nala l'école ty tsy matikolo ouais voilà Belgique agnabony razagna ho izy matanjaka agnaraka zegny za zay adako agnabegna champagne helo efa victoire ihina voky za boko agnano wejiweji direct agnano wejiweji tampoko baka za io am tribunal no za manapaka billet d'avion spécial anja tribunal no fo diako agny tribunal no marka za fa mudede ameko plaisir anao mba hita za pour la dernière fois satria isosohako gadranao io menace verbale ataonao zay isosohako satria preuve jiaby tadiavinao zao boka niboaka amin'ny public tsy haiko asa mba hitanao ngadra agny ndraiky vidéo nagadra tsy hitanao ngadra fa mety ho regninao fo amiro faninao ro avy amanganao za hanosiko gadranao amle menacenao hanosiko zao za teto fa regninareo nampitandrigny hoe président tribunal vaovao io ao zao agnokatra malo depuis 2021 22 23 regny boka agnisany agnaty maro kono ro irofigny atao atsan tribunal io zao mbana ro doza araiky fo matoa za fa nivolagna azy fa haiko raha andalo ataoko ny ahaizany magnanatra igny
Aty zora faila nanaovany zo. Firo tsaktsaky manga Dubai ô. Sary koragnany. Azahoany numéro ny WhatsApp ro tsaky magnango. Anao ko magnanzo na volako zegny. Azahoany numéro ny WhatsApp. Igny andesiny ataony fangalagna vola hitanareo ty ty olo namako a Dubai agny nefa tsy namany aby olo koragna anao kare fa ataony koragna amezako numéro WhatsApp nao ka anao mandefa baka. Ty izy mavitra mipitry olo mandeha ndafy. Ataony fangalagna vola amizay numéro ndreo olo regny fiainagna anazy to raha zegny. Nataonao don raha volako aminareo za. Fa izy tsy mety vantagna satria vola tsy haky. Vola koa tsy haky io tsy mampavantagna anao. Tsy sandry nanao vantagna zegny. Jere. Mafaheko za magnasako fa lerana kam sulu sagarkasa sa heko mba faheko. Saya alo na reo fa mbola antetrero sampana alo rehefa aveo miferina mikikika aminareo tray. Saya.